Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thek-ik pon longji lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong YouTuber ke hai Jinu Vlog lapen nongnam chethangklong abangpi akhai pi Kiron Engtipi. Alanglitum hini kacheparjan poncheng Karbi lun kanarjan kimi ilitum aphan nangkepaklang ponji do. To tangte ilitum laso video along laso lamarjan aputhak le angton pen chethan pon-ik sinang. To tangte a video le pangcheng-ik lonang. Ake hai Jinu Vlog lapen akhai pi Kiron Engtipi alanglitum hini kacheparjan poncheng non keklang ponji Karbi lun kanarjan kimi amen lake Kai Isi. Nangdung ne pen chehelo le rani kaike, nang ing-om ar-uji pu ne chojak nangne. Nangdung ne pen chehelo le rani kaike, nang ing-om ar-uji pu ne chojak nangne. Lise nang chusang ajeng, kechame la nang bang arjon. Vangnon, vangnon, o kanghon, nang long sikari ne kesung, jeho daiji ne van ponong, palong nangphansi dovar ason. Gomar norot kong asonon la ne sengve, vangji nangse pen arne pon chekhang. Laso lun kanarjan along ilitum cheparjan abangphu bangphi than thek-ik pon longji lake non ave kimi angbong pen nongnam chethangklong YouTuber lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangphu akhai Generalson Hanse lapen nongnam chethangklong cheparjan abangpi akhai pi Kiron Engtipi alanglitum hini aphansi ilitum laso lun kanarjan along cheparjan thek-ik pon longpo. Laso lunjir aphan kelun pon alunsepo lunsepi athon ilitum thek-ik pon longji lake nongnam chethangklong alunsepo akhai Samson Engti lapen nongnam chethangklong alunsepi Alisa Engtipi lapen laso lunjir aphan ketok abangphu lake Longbir Terang lapen laso lunjir aphan music director abangphu lake hai Sam Teron lapen laso lunjir recording pon adim lake Nongklar Studio along. Laso lun kanarjan aphan director of photography abangphu lake akhai Basista Hanse lapen director abangphu lake akhai Jorson Bey lapen makeup artist abangphu lake akhai Alex Ronghang lapen choreographer abangpi lake akhai pi Henry Rongpipi lapen designer abangpi lake akhai pi Junmili Tissopi lapen producer abangpi lake akhai pi Prima Teronpi. Laso lun kanarjan mohor kene patang pon ke alo ilitum prapjin pen Ser Production YouTube channel along lang ponle daprang pon nanglitum komat masi akhai Jinu Vlog lapen akhai pi Kiron Engtipi alanglitum cheparjan pon alun kanarjan a video kelang pen nanglining chingsamnei ma nelihan comment section along tok pen nangpachini pon-ik tha. Nanglitum jongsi nelitum channel along nangkehumri milang pute nelitum channel aphan kanghon pen subscribe lapen share ik tha. Lapen laso video along kechokche kele dan sitame diya pon-ik pop sining thelo. To tangte pini a video ke la-an ik avelo, ilitum puthot kaprek a video along le chetong-ik thulonang, kardom.